Queremos encontrar la derivada de la función dada. Observe cómo tenemos una función compuesta, donde la función externa es una función logarítmica natural, y la función interna es el producto de las tres funciones internas. En este caso, para encontrar f' de x, será mucho más fácil expandir primero el logaritmo a la derecha, utilizando las propiedades del registro. Comenzaremos con el producto propiedad de los logaritmos, que es logaritmo natural de la cantidad x veces, y es igual al logaritmo natural x más el logaritmo natural y. Observe que en nuestro caso, tenemos el logaritmo natural que implica tres productos, donde tenemos natural log de x a la octava vez el cubo de x más 7 veces la quinta potencia de 2x al cubo más 1. Lo que significa que puedes escribir f de x como f de x es igual a un natural log de x al octavo, más registro natural del tercera potencia de x plus 7. Más logaritmo natural de la quinta potencia de 2x en cubos más 1. Y ahora podemos seguir expandiéndonos usando la propiedad de potencia de los logaritmos, que es una tercera propiedad, el logaritmo natural de x a la potencia d, y es igual a y por el logaritmo natural x. Así que podemos mover el puntero x a la posición del coeficiente, lo que significa que podemos escribir f de x. Como f de x es igual a la natural log de x al octavo es igual a 8 veces el logaritmo natural x más el logaritmo natural del cubo de x más 7. Es igual a 3 veces el logaritmo natural de la cantidad x más 7 más el logaritmo natural de la quinta potencia de la cantidad 2x al cubo más 1. Es igual a 5 veces el logaritmo natural de la cantidad 2x al cubo más 1. Ahora que hemos ampliado el registro natural a la derecha, ahora podemos determinar más fácilmente la función derivada. F' de x es igual a la derivada de 8 log x naturales, que es igual a 8 veces la derivada del logaritmo x natural, que es 1 dividido entre x. Observe cómo, porque en la función interna es solo x, la regla de la cadena no es necesaria. Sin embargo, nunca está mal para aplicar la regla de la cadena. Tenga en cuenta que, en este caso, si dejamos que u sea igual a x, u' es solo 1. Y luego tenemos más la derivada de 3 logaritmos naturales de la cantidad x más 7, que es igual a 3 multiplicado por la derivada del logaritmo natural de la cantidad x más 7. De nuevo, si no estamos seguros en cuanto a si necesitamos la regla de la cadena, sigamos adelante y apliquémosla de todos modos. Observe aquí, el interior función u es x plus 7. Y de nuevo, note aquí u' es igual a 1 y, por lo tanto, la cadena la regla no es necesaria. La derivada de lo natural log de la cantidad x más 7 es solo 1 dividido por la cantidad x más 7. Y luego tenemos más la derivada de 5 log natural de la cantidad 2x cubed plus 1. Aquí necesitamos aplicar la regla de la cadena donde la función interna u es 2 veces al cubo más 1. Así que tenemos más la derivada de 5 log natural de la cantidad 2x al cubo más 1, que es igual a 5 veces la derivada del logaritmo natural del cantidad 2x en cubos más 1, que es igual a 1 dividido por u, o 1 dividido por la cantidad 2 veces en cubos más 1 veces u', donde u' es el derivada de 2x al cubo más 1, que es 6x al cuadrado. Sigamos adelante y simplifiquemos. Tenemos f' de x igual a 8 dividido entre x. Más 3 dividido por la cantidad x más 7 más, para el tercer producto, el numerador va a ser 5 veces 6x cuadrado, que es 30x cuadrado. Dividido por la cantidad 2 veces al cubo más 1. Y nos iremos y dejaremos el función derivada en esta forma. Espero que te haya resultado útil.